Helo, gobeithio bod chi gyd yn cadw'n saff ar hyn o bryd. Um, fel da ni gyd yn gwybod, oherwydd y coronavirus, ers rhai wythnosau nawr, da ni gyd yn hunan ynysu. A anodd ydi o, i fod yn onest, i cael unrhyw fath o strwythur i'r diwrnod. Um, be dwi am ei wan ydi dangos gweithgaredd syml a sydyn i chi. Um, gobeithio wneud helpu gyda'r strwythuro'r diwrnod. A jyst cael chi feddwl am sut da ni'n treulio'r diwrnodau yn yr adegau anodd yma ar hyn o bryd. Felly, croeso i chi i weithgaredd y cloc dyddiol, y daily clock. Dyma ni gwyneb cloc arferol, da ni'n gweld o dydd i dydd wrth gwrs, um, ond hefo'r gweithgaredd yma, da ni eisiau meddwl am y 24 awr o fewn y diwrnod, felly na ni ryd yr cloc yna un ochr. Uh, dyma ni templed yn fan hyn, fel esiampl i chi, o sut da ni'n danos 24 awr o fewn y diwrnod. Uh, mae hwn wrth gwrs yn mynd o hanner nos trwy'r bore i gyd i hanner dydd yn y prynhawn, trwy'r prynhawn ac yn ôl i'r nos. Neu, wneud o'r mwy syml, gan i defnyddio'r templed yma sydd ar gael. Mae hwn yn danos y 24 awr o fewn y diwrnod ac yn torri pob awr i lawr mewn i adran gwahanol i ni cael feddwl am sut da ni'n treulio un diwrnod. Neu hefyd, wrth gwrs, bod hwn yn cloc personol i chi, mae modd i chi creu templed eich hunan fel hyn, um, sydd yn rhoi cyfle i chi roi'r oriau i fewn i'r gweithgareddau da chi eisiau gwneud yn ystod y dydd. Felly'n syml iawn, mae'n hawdd defnyddio pwlen yn y tŷ, drawd y pwlen gyda pensel i creu gwyneb cloc a templed eich hunan. Gyda'r gweithgaredd yma, dwi am defnyddio pensilau lliw, neu mae groeso i chi defnyddio fel tips neu beth bynnag sydd gennych chi wrth law adra. Fel dwi'n dweud, esiampl o cloc dyddiol fi di hwn, mae'n pob wahanol, felly triwch meddwl am eich diwrnod chi, ond hwn di'n esiampl i. Fel arfer, Bydda i'n deffro a gobeithio fod yn barod o gwmpas 8 o gloch yn y bore. Ella bod hwn mwy fuan neu'n hwyrach i chi, dibynnu ar y diwrnod. Hwna rhaid amser i myfyrio a meddwl am y diwrnod o'n blaen. Dwi'n gweld yr amser yma o hunan ynysu yn adag positif ofnadwy a rhoi cyfleoedd i ni cadw'n ffit, um, bob math o gweithgareddau wrth gwrs ar-lein. Um, hefyd, fel dwi'n neud sesiwn yma, mi welwch chi links a posteri fel cadw'r heini, um, gwefan Byw'n Iach, Cyngor Gwynedd, tudalen Facebook, neu gwefan Gwasanaeth Iechyd. Neu hyd yn oed beth am i ni roi cynnig ar The Body Coach, sesiwn yn y bore, um, 9 gloch y bore o dy Llun tan dy Gwener pob wythnos. Um, mae hwnnw'n mynd ar i'w hanner awr, awr dda hefyd. Um, beth am ni trio cadw'n ffit a cadw'n positif? Um, dyna beth a'i licio wneud yn bersonol, ond wrth gwrs, ella fydd o'n hollol wahanol i chi. Dyn cyfle cael cawod bach, um, shower, um, ar ôl cadw'n ffit, cadw'n cadw heini. A hefyd i wisgo amdana a teimlo dda amdano fy hun er mod sownd yn y tŷ. Mae hynny'n reit bwysig i mi hefyd yn bersonol. Wedyn amser cinio, hanner dydd, un o gloch. Eto, hwn yn cyfle gwych i ni feddwl am bita'n iach, um, sut da ni'n bita, a ffordd da ni'n coginio, a hefyd i cyllido, a i fel sut da ni um, safio arian yn yr amser yma. Ar ôl cinio wedyn, cyfle i fynd am dro, awyr iach, mynd i'r gymuned, a holl bwysig bod ni yn gweithredu yr um, diogelwch a cadw pellter o 2 fetr wrth gwrs. A wedyn pan ni'n dod yn ôl adra, bod ni'n golchi'n dwylo a cadw yn saff. Dyna sy'n bwysig. Ond hefyd mae o mor bwysig i ni fynd allan i'r awyr iach, cael cerdded, cadw'n ffit, ond hefyd jyst i symud meddwl ychydig bach. Wedyn dod yn ôl adra, rhyw awr wedyn i myfyrio, ella os dwi'n lwcus bod gen i amser i fod yn yr ar, cael paned. A wedyn yn y prynhawn, dwi'n gweld hwn fel cyfle rili da i ni efallai feddwl am dysgu sgil newydd neu trio rhywbeth da ni ddim wedi bod efo amser i wneud o'r blaen. Yn hwyr yn y prawn, gellith hwnna fod yn sgwennu barddoniaeth, canu, um, darlunio, um, peth bynnag. Mae yna lot o bethau gweithgareddau yna ar-lein ar hyn o bryd. Uh, fel fel welwch chi, yr poster 5 ffordd at lles a'r celfyddydau gan adran celfyddydau'r Cyngor Gwynedd. Mae yna rhai syniadau syml o weithgareddau fan'na i chi drio. Pa fi'n mynd amdani i roi cynnig um, i trio gweithgaredd newydd a dysgu sgil newydd de. Um, mae gennym fi rhai pobl ifanc dwi'n gweithio ar hyn o bryd wedi gyrru e-byst i mi o siampla o cwcis a o crefftiau, cardiau maen nhw wedi wneud a wedi gyrru ffrindiau teulu. Ffordd da codi calon eich hunan a pobl eraill hefyd. So mae gennym ni chunk o yma yn y prynhawn, does? So rhyw 2 awr o fanna, dysgu sgil newydd, trio beth gwahanol hefyd. Um, mynd ar gwefannau gwahanol i weld sydd fath o weithgareddau sydd yna ar gael i ni. Wedyn yn y nos, dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod ni'n cadw cyswllt, um, cysylltu efo trwy FaceTime, ffonio, e-bost, neu defnyddio WhatsApp, er mwyn codi calon pobl eraill hefyd a ni'n hunan, a cael hwyl hefyd. Um, os da ni, mae hwn yn amser lle da ni yn sownd yn y tŷ am cyfnod hir. So mae yna rhyw awr o fanna di mynd. A wedyn ymlacio yn y nos, fain hoffi wneud. Um, gwrando ar music, a chdi bach o teledu, neu chdi bach o gelf, dibynnol. A wedyn, yn yr... Wel, mae rhaid fod yn realistig, ond so neis iawn sy'n digwydd bob diwrnod, dydy o ddim, wrth gwrs. Um, yn, sy'n mynd i cael 8 awr, so mae'n hyfryd, mae'n gweithio bob tro. Ond fel ydych chi'n gweld yn fan hyn, mae chunk mawr o diwrnod yn mynd ar cysgu, ar cwsg. A dyna pam mae patrwm cysgu mor bwysig ar yr adeg yma. Er mwyn sicrhau bod ni'n barod am y diwrnod nesaf. A fel welwch chi eto, um, welwch chi poster gwasanaeth ieuenctid gyda gwybodaeth cefnogaeth ar-lein, fel Young Minds, Minds a Frank ac ati, os da chi angen um, cysylltu. Felly dyna ni, esiampl bler sydyn i chi o yn diwrnod i. Um, diwrnod chi'n hollol wahanol, so mae'n neis cael gweld y siampla o'r diwrnod chi. Um, cadw'n saff, cadw'n positif, A hefyd, wrth gwrs, peidiwch â cyfri'r amser, ond gwneud i'r amser cyfri.